Hello, hi, welcome back once again. Family manu khan sob ke welcome kuri ase. Aji la video tu JJM scheme aha laga Yanu Laishan tai khan la pani source tanki banabo karne maiki mota bishi jon ahi kena ase. Yanu Yanthong laga opor te Mankhwa laga niche down side pra pani loi ase. Bishi enjoy kuri kena kam kura apni khan opor te ahi ase, ani ase. Video skip nokuribi, notun channel ke paise koile subscribe, like, share kuri lobi. Etu pani ani ase etu. Etia winter season howa karne pani tu olop dikhi ase. Sabi kata kata khan bishi ase etu jaga para source lobole. Etia foundation banai ase. Bishi luckily and unluckily ekdam pathor dangor paise. Tai khan etu ulabo karne foundation dukh pai thaka karne ami khan dikhi paise. Khunda ke ekdam dangor pathor paise. Pastor bi bishi mon di kena kam kuri ase. Yanu Baptist Church, Yanu Laishan Fellowship, duita pastor duita bi ahi ase. Led by Council Chairman bi ahi ase, Angpa bi ahi ase. Bishi mon di kena pani tu khabo lage koina kam kura starting apni khan opor te video banai kena ani ase. So, koa nisina notun channel paise koile subscribe, like, share kuri lobi. Next video aru pani kina khai ase, aru kina banai ase, details apni khan opor te moi loi kena ahibo. Ama khan bi, yate maiki khan bishi balu giti khan bukhi bole tai khan bishi dukh pai kena etia rest kuri ase. Tai khan ki koise, cement balu bukha ekbar dukh pa tu charibi, pani bukhi bole bishi dukh pabo laga bia napabi koina tai khan ke bi eneka koina kam kuri ase. Bishi enjoy pra hasi hasi kena kam kuri ase. Government ke bi bishi khushi paise, aro kam kuribole aha khan ke bi bishi paise, aro SDO tai para lead kuri kena aro kiman jon kam kuri kena ase, sob ke khushi paise. Etu video ke saile tu ene mamuli nohoi, etu council chairman ase, tai bi ekdam kam kuri kena dikhi ase. Tai para lead kuri kena dangor manu khan bishi ahishe. Eman pani nakhabo dibi koina tai khan dukh pa moikhan jani paishe. Koa nishina sob ke khushi pa laga etu bi janai di ase. Etia foundation karne mati khunda etu ase. Kata kata bishi thakishe hoile bi etu opor te dukh pai kena kata kata lagai lagai kena dukh pai kena kam kuri laga. Pani tu side te divert kura karne pani nidikhai ase. Bishi bhal pani source jaga para loi kena etia foundation banai ase. Watson chairman bi kam kuri ase. Sabi Watson chairman, secretary khan bi. Bhat kha age te pastor para pray kuri dia laga etu ase. Head gaonbura. Pu ase tai. Bira bole eman napara ke tai bi enjoy kuri kena hala. Gaonbura khan ase, dangor manu khan, pastor duita ase. Gahori ekdam dangor mari kena, pani sapha kuri kena, kam kuri kena, pray kuribo karne, gahori ekdam dangor mari kena, Etia bhat khabole shuru hoi ase. Maiki bacha khan sob ke chutu mutu hoile bi mangso dhum dham khilai kena bhat kha laga etu jaga ase. Yate ekta bottom mate kiba, Assam jaga te tu eman bhal nai hoile bi yate local etu gira ke chuchi chuchi kena khai ase. Bishi taste ase de. Sabi buri khan etu chuchi thaka. Sabi yate olop guti guti side side te ase na, etu khuli kena kha tu mamuli taste nohoi. Etu khabo karne chucha lagai ase. Aji la video tu eman te khatam kuri ase. Next video karne subscribe, like, share kuribo kena etu janai di ase. God bless you all.